Wan switi kon na ini disi na COVID-19 journaal ini Sranantongo fu tide freida 13 augustus. Tide ini a journaal. Kapten Lesina fu Dritabiki kisi en tweede vaccinatiespoiti. Den difrenti virusvariant na ini Latijns-Amerika nanga Caribisch gebied, den man e suku den nownow de. Gowtbusiman fu Sarakriki owktu e kisi okasi fu teki na vaccinatie. Kapten fu Dritabiki e kari ala, funamku den kerki edeman, fu sabi san den e du. Munde di psa de, kapten Lesina fu Dritabiki kisi en tweede vaccinatiespoiti. Èn na kapten disi doro foto Paramaribo makandra nanga wan tra kapten, nanga en mama èn owktu en bigi sisa fu teki en Sinopharm vaccin. A ferteri taki di a kisi a eerste spoiti, dan eigenlijk a no firi no wan takru sani yere, no wan takru firi no ben de. Èn dati meki a e kari den sma taki kon teki a spoiti, no go arki wan lo taki di e taki mofo koranti di e waka e prati wan lo falsi nyunsu. Ma sosrefi owktu den bigi kerkiman, a e aksi den taki arki na boskopu di en abi. A fosi presi mi wani bari ala den lespeki sama fu odi, a lespeki kondee masra, a totaal binnenland, mi wani bari odi. Anga disi ya mi wani taigi u taki tide mi kon teki a tweede spoiti fu a corona spoiti, a tapu fu a corona. Anga a fosi spoiti di mi ben teki kande wan mun pasa kaba, mi á fii ná wan sani. A gei enke mi á teki a spoiti. Dus tide mi kon teki a laatste spoiti. Mi wani kai ala unu taki ete wan leisi u no mu arki san u e yee. A spoiti ya so o bescherm unu fu a siki á kisi u. A no taki te i teki a spoiti i no kan kisi a siki. Ma dati wani taki te i kisi a siki tu, ne i teki a spoiti, da a siki ya ná o poi kii yu. Ma efu i no teki en, da a kan tyai kaba kon a i libi. Efu i abi onderliggende aandoeningen, ne a ibiwan fi en kisi i, da a kan tyai kaba kon a i libi. Dus mi wani kai u ete wan leisi taki ala sma u kon teki a spoiti, want wan lo sama kon sikiifi taki kande da kapten Lesina di a go taki ape, a bai a bai kaita tu, a lei a e lei, a go teki a spoiti. Ma u no mu arki den sani san den sama e taki na social media. A lei den e lei. A spoiti ya o bescherm i fi i no dede. Tide mi kon anga mi mma, mi bigi sisa nanga wan fu den taa kapten di a bangi kon teki a spoiti. Anga somen taa sama seefi o kon teki a spoiti. A spoiti disi o bescherm unu fu u no dede. Corona na dede en nen. Efu a kisi i, a o kii yu efu i abi onderliggende aandoening, efu i no abi voldoende vitamine a ini i sikin. U no mu arki san den sama e taki. A siki disi, goontapu ná o meke wan deesi da den sabi taki sma o dede. U no arki san sama e taki, dan na disi den e spoiti go a ini i sikin. A sani dati na soso lei. Mi ben taigi den sma a sani, a kondre srefi, en bij deze, met klem wil ik ook oproepen, ala den gelovigen, ala den gelovigen mi wani roep op nanga klem, omdat wantu fu den pastor, dan den e ferteri den sma taki den no mu go spoiti sani go ini den sikin, want den o dede. Israel, na dape Gado ontstaan, volgens a Bijbel san u leri. Bijna 80% fu ala den sma fu Israel pe Gado gebore teki a spoiti kba. Dan u no mu meki un pastor taigi u taki u no mu teki a spoiti disi. Pastor abi en eigi, en fri wani fu taigi unu, a mu taigi en oso nanga en famiri, ma u no mu meke a kon indoctrineer unu. Na wan moi wortu fu kon daai ala u fusutan taki Gado no wani u spoiti a sani ya so. Israel san u e dini, a Gado di u e dini, Yesus Kristus, a kondee de na 80% fu ala den sma dati teki a corona spoiti kaba. Dus efu wan pastor taigi unu yu o dede, a pastor de mu sabi taki a abi tapu en geweten taki a de debet eraan fu meki a sma dati dede. Anga dati mi ben wani stop taki u teki a corona spoiti. Corona spoiti is een levensbedreigend ziekte. A siki san den e kari corona. Daarom u mu teki altijd a corona spoiti. A o yeepi bescherm yu nanga yu geliefde nanga a omgeving nanga a totale samenleving. Kapten Ifna Vrede fu Nyun Ganze na ini a distrikti Brokopondo en owktu kisi en vaccinatiespoiti. En owktu ben twijfel pikinso, ma di a kon si fa a de prenspari fu teki a spoiti, dan en owktu go teki a spoiti. Èn a wani meki sma sabi fa a sani don nanga na covid situatie. Teki a spoiti, dan yu no abi fu e siki bun hebi moro. Èn yu no abi fu doro at'oso, ma yu no abi fu dede owktu. Èn dati meki en tyentyi en prakseri. Ik heb ervoor gekozen omdat ik heb ingezien dat het belangrijk is, vooral in deze tijd waarin we leven. Ik was ook een van de mensen met heel veel twijfels. Vooral als je hoort wat er allemaal gaande is in de wereld en alle informatie die je krijgt over vaccinatie, goed of niet. Dus, maar als je ook om je heen kijkt en ziet wat er gebeurt met je dierbaren, met kennissen en overal mensen die sterven aan covid, het is niet nodig als die vaccinatie gaat helpen. Dus ik heb het, is eigenlijk kan je zeggen, ik ben bekeerd. Dus ik heb besloten om toch die vaccinatie te nemen. Den sma o mi, mi ben de wan sma, mi ben tan biibi a vaccinatie. Mi seefi ben tan si en kuma wan sortu soni den ke luku fu kaba u libi a soso. Ma te yu go luku taa, efu yu vaccineer, yu sa libi moo longi, plus yu abi di kans fu yu á musu sa da sma di siki. Noo hen mi seefi kon si taa nei, a de fanowdu fu mi tei di vaccinatie. Fu mi sa heepi miseefi, ma fu mi heepi otowan a mi eigen omgeving. Dus hen mei mi besluit fu tei di lo spoiti aki so. Evelyn Vrede, en owktu na fu Nyun Ganse, e ferteri na ini Saramaka tongo saide en teki en vaccinatie. Bigin bigin a ben frede fu a spoiti. Ma di a e si san e psa, dan a taki anga ensrefi taki meki mi go teki a spoiti. En owktu a abi en boskopu fu namku gi den sma di e libi na ini Brokopondo. Wel, mevrouw, soni aki kendi. Mi bi tan fee, mi bi tan fee u tei di vaccin. Wan hii pisten. Ei, sma e taki na mi taa fu mi go tei spoiti, ma hati u mi tan boonu. Ma di soni di du mi mei mi tei di besluit, momo di covid tan kendi a Saanan. Momo di covid tan kendi a e go liba. Hen mi kon bia. Hen mi kon bia, taa mi o mei moiti, mi o kai Masa Gadu bia, da mi bi kaakiti ku yu taanga, be mi kon tei di vaccin, bika te yu tei di vaccin, a ta heepi yu feti di covid. So den taki da u. Di vaccin ta heepi yu feti di covid. Noo disi da di fosu preki di mi kon tei. Noo hen mi hoi degi ati, mi bi tan fee, ma nownow mi á tan fee moo. Noo aki, mi ta kai womi kumu yee, Brunswijk Ganze, hii den e koni a Brunswijk a tu. Taa un go tei di vaccin noo. Soni á o du u wee, e u ta haika a sese u kiiki, wan u bebe wata. Noo bo u á haika a sese moo, bo u go tei di vaccin. Fu u sa de, fu u si di daka fu u á manya. Mi seefi abi hebi da mi, mi ta pakisei taa andi mi o spoiti go a mi dendo aki. Ma den e siki, den e tako, te den tan a derde pisi, u di siki aki kon mi sani fa den ta kai en. Ma den tan a wan oto derde pisi, di tako, noo di covid, fa den ta kon na da u hen da a ta heepi, di deesi ta heepi yu feti di feyanti fu a musu kisi yu. Noo e yu de boo, di á go tei di vaccin, noo yu á moo kans fi yu kisi di siki. So mi fusutan. Ma te yu tei di vaccin kaa, noo a ta heepi yu. Ma anga en bo hopu e, be di soni aki a fika a businenge ganga, taa businenge á ke tei di spoiti, un bo tei en noo. Gadu o heepi u, a o kii u, bo tei, noo begi Masa Gadu, noo u go tei di vaccin. Mi tei en, un kon bo go tei di vaccin, gi yu doo. Kapten Johan Banyi fu Lowabi ben abi wan taki makandra nanga COVID-19 journaal. Èn a ferteri unu fu saide en owktu teki a spoiti. A luku a tori finifini. Èn en taki taki efu someni sma kan teki a spoiti, dan a mus fu bun. Bikasi sabisma no o meki wan sani zomaar fu kiri wi alamala. Nono. Fu namku den sma di e libi na ini buskondre, a e aksi den taki kon teki a spoiti. Arki en. A siki disi te a kisi yu, a kisi mi, di mi fii kolusu, mi go a mi oso data, dan den puu sani a mi noso, dan mi go a oso. Ma a momenti di a kisi mi, mi no man nyan. Mi anga a frow tu man no man nyan. U e boli, u no man nyan. Na sote u e dringi. Brede seefi u no man nyan. No wan tesi no ben de. No wan tesi, no wan sani di yu ben man poti a yu mofo fu nyan. Èn na wan tranga siki di tranga. Èn te a kisi yu, ofu na Gadu gi yu kaakiti, ofu yu sikin abi wan bun kaakiti a yu sikin, yu sa dede. Èn san na a muiliki fi en di mi si, suma no e taigi mi, wanten a frow fu mi, bijna a dede ini mi anu. Iya, a go wasi te a kon sidon na a sutuu, a fadon gwe. Mi kisi en holi, a no e taki moro. Ma Gado bigi, a opo en kon baka. Èn a takuu booso a e gi yu, dati na a muiliki wan. Yu no abi fu abi takru boro, ma solanga a kisi yu, dan a boro dati o kon na yu kba. Èn na a boro san e kon na yu, a dati o tyari yu moro fara. Dan sma no e taigi mi sani fu COVID. Èn a psa mi boto kba. Ma Gadu taampu, di a psa mi boto, a no holi mi. Want den no holi mi na at'oso. Den gi mi dede skownu, den a oso mi de. Ma a frow den holi en na at'oso 13 dei. A Fransei. 13 dei den holi a Fransei. A 13 dei mi anga en no miti noiti, un no bari odi. Na a dei di a saka fosi mi e si en. En na wan moeilijk siki. Dan ala sma mi e begi den meke den go teki en. Meke den go teki a spoiti. Meke a sa yepi den. A no o puru dede gi yu. A no o puru siki gi yu. Ma a o tapu wan sani gi yu a yu skin. Èn dan wan moi wrokomakandra de fu Medische Zending Primary Healthcare Sranan. Malaria programma fu na ministerie fu Gesonta Afersi. Mobiele vaccinatie unit fu BOG. Bikasi na wiki di psa de, dan makandra 829 sma den kisi so fara fu teki na COVID-19 vaccinatie. Èn dati psa ini, no skreki, Porto Dobode nanga Curutela da Claudia. Dan un e aksi unsrefi taki, we, pe den sani disi de? We, disi na gowtu presi of gowtu busi na ini Sarakrichi. Na vaccinatie mesi disi ben de fu 26 gwe go miti 28 juli. Èn a ben de wan wrokomakandra fu COVID-19 sabiman, ma owktu malaria sabiman, sma di e go kba èn sabi fa den mus tyari na malaria spoiti gi funamku den sma di e taki Potogisi tongo. Dus den wrokomakandra nanga den sma disi fu COVID-19 taki yere, go dape, direct owktu wi o tyari pikin info over malaria gi den sma di dape. Èn dan so den wrokomakandra nanga densrefi. Ini a sem mesi disi, leki fa mi taki, dan wan lo sma kisi na vaccinatie na ini a dorpu Lebidoti. Famiri, èn dan wan prenspari boskopu fu na ministerie fu Gesonta Afersi. Na ministerie e seni piki taki di den surveilleer luku, dan un kon ferstan taki na ferferi variant fu COVID-19, leki fa un e kari en, na Delta variant, dati na wan tra sortu wan baka fu na COVID-19 de ini Sranan kondre. A sari, ma a de ini Sranan kondre. Un ben pruberi fu hori en na doro, ma un e si taki a de na ini Sranan kondre. Den tu wiki di psa de, dan ministerie kon si taki fo sma ben de besmet nanga na variant disi, Delta variant. Pe tu fu den, un no man sabi precies pe den kisi a siki disi, pe den kisi a virus disi. Bikasi un sabi taki a Delta variant disi, a disi e wroko moro snel. A e feni en pasi, e sanga gaw. Èn moro snel yu kan kisi en na ini yu skin èn yu kan bigin siki. Fu den fo sma disi, dri fu den ben teki spoiti kba. Na ministerie wani sori unu na tapu, wani aksi unu, wani begi unu tak' un hori rekening nanga na ernstig situatie disi. Èn dati meki na ministerie aksi ala sma fu un hori unu na den COVID-19 maatregel. Mohana, un wasi un anu. Un sorgu tak' un e weri un mondkap, un hori a afstand. Ma moro prenspariwan, esi nanga gaw go teki yu vaksinasi. Nanga na boskopu disi un doro na kba fu na COVID-19 journaal. Luku yusrefi. Luku den sma nanga san yu e libi, nanga san yu e wroko. Un luku unsrefi. Te wan tra leisi.